coffee tables, mbabwate glass top coffee table, nkonya bale marble top coffee tables, igatie chinde chinyinge, astinsamo cha dining room, mbabwate dining table, na boigo nechi set, korua asemete ya mahogan, ichuchire chechi 6 sita, na boigo nechi 8 sita, na boigo mbabwate marble top. Inyoranga Nilan Hub, igobwato murulio olipa pole pole, asuwanchiru wakanira ebintu bigangorangora wika wakolire. Tonyole imeyo mucho musongo, asebara yasunika migori, otara ikasenya gitaji ya nyangena. Boigo, nabogwaka esimi gwetarase chinamba chito. Echuchire, enote isano libere, kianda eyemo, isano libere, isato kianda, ibere inye, kose enote isano libere, isano nesato ibere, inye eyemo, inye isano libere inye. Elio okole amonjilio asinka ya olero. Nilan Hub, where style, comfort and quality meet. Getemba Television ekeonga kiamamogusi. Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda. Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda bana mbale njara. Ayo mwaro karugetanda bana mbale njara. Uzito somya bamura baje kuya mandegere. Uzito somya bamura baje kuya mandegere. Amangana yeke gusi kuseto kurigireria ntu bunaba gusi nararia litobonete gukora anene mono ekero tukumurikira abasae ni ribagariri babwate rio kurigireria eke gusi na boigo kugenderera musego kegendereria ase amatukae gomugeneto oba studio na ora mororekira kende ororenga kwara mororirande litukoria rero no bwate ribagari musanganere nande nabo akwemanyikane bwakire buya eno mwalimu nkoro ku mwalimu bina nyambane oisabo ke nyambane genchabe nyamaiko rengo yo bunde orengo yo getusi orengo omoikio tatabiri oibabe enje no muguche omosoroko inkaire gesusu omobera mbia mono sana una wakwanira yonsi erietario karia unabwata abo bande watebi igobwenete kwimanya igogukwana igerinde so that there is identity. The youth, you people ino bantabake mumayitina no bwenete kumanywa sikwarwa ekegorikia one igeiso anye konyerekane kianyo kerinda abantu bakumanya burungi ekera abantu batali kumanya burungi ibintu mote mwakara nebinge bikoreta egosori ekoreta chitanguche ngoikana ugoikasa abantu watebelita nche bono Matilda kemuntu wakona Matilda Jane wana inki Matilda Jane, what identity does it have? No wateba kemuntu maite tuachakira ukubona kemuntu ngo elinde tuamanya iso eke tuamanyire rieta iso na babantu bago associate na nyomba gete gusina abayiri ba nyomba gete kwanya na kwarendre chimbibe chibonete gutuwa chitabonete iko nacho mbia mono sana I guess karibu sana na inde ase studio na ndenga kwara biro moro kiasi amatuka mangino nyare ukwanera uborokia nara somiri nkorengeri kana jaite gosomi konye your father mbaranyorana na your mom. I started teaching a government teacher UT then in 1985 May 6th tarehe 6 May 1985 my first letter from TSC number anere 226009 85 name yake renga. My mom was 10 years old. Your mom was 10 years old. You go, your mother are among the people now saw me. You got in Kwana yao. You got to Kwana yao. Nara saw me. Gasomi Korukia Bonyoru. Gasomi Njoro Boys. Gasomi Kerugoya Boys.
nasomire Mutira Girls, nasomire Njoro Girls, nasomire Naivasha Girls, nasomire Nyabururu Girls, nasomire St. Charles Lwanga Girls, nasomire Kisi School, nasomire Tarachambiri na Nyanjwa Boys. Miaka yoroche na kile school ni mbere to more than 5 years. Igobona ayen sokro senye sokro. Ubiyamona sana nande bona kiro toko rigereria mangana yega ayeke gusi omusaye nemegiro emegiro ningi mwalimu omusaye nemegiro kwali bekire buye litanga ni nimaite nabange baino basaye mumaite emegiro ningi emegiro tomaite omugiro nebitangwa yani kintu gitangiro tabwene tikokora yani igesongo for you to understand it means the unwritten constitution yomogusi it was oral, it was in orality yani iwe yari ko passed in to ikaransi nae to kwane abagaka ba ikaransi baba beka and it used to be passed informally through the stages of life bunogokina omugiro mutanga nekero kuiburu ayemwanaki omumura gose omoiseke enyaro egesagane gose omoisia enchera abana bakwiriya tekero gwatoka will identify that igo gwachakire komenya ekero gukina ngaki yokobera nekero kobera na nyoko ayeningo omoisia negesagane nkomenya barengi na ngina up to around 8 years omoisia manyako ba separated bono biro monto manene oso isabya yaba mura uchaka kuoro kiuna na kiakobo mumura uchaka kurendu buno mumura nenyaroka go bamanya go stages each ekera ba go stages the most important da kwanere urata kikumanya niringa ekero kwabeire okwaruka abaisi bari kwaruka kinyaruka cyariko gusaro ekero kwabeire gosaru bune nyaruka igo kwari gosomi guna kobo mukungu gukunge bintu bye community tari bya mwa obyoka bye community nekero ru musai nare kwari gosomi guna kyoko musacho gusachire community tari bintu mware tabire so individualistic nonya ne chiombe na chiarenge kind of means of economic status na chiarenge finance yebona tokoroka chibese kikuwa bwate chiomba yebona bwate nibo enibe yari korendu na gotateru n'abantu bari kunyerenda n'abamura bigesako nenjira bari kurenda abagaka nko batayibari chiombe na chiari gukora emirime mingi bone gukora n'echibese bunenywomo abasayi babono temanye na emigiro y'umugusi the written constitution mbabwene tebanyimanye nyerinde barende kubara ekera asenyo njugo tutemanya emigireye abange bagure amatemo asubugima abandi nkwengenta muri abandi ngoteba muri mutageti for example nywomo abandi ebintu bigokoreka n'imichi n'ibinge mechi maburu but you know ekegusinke liko chiko kwabera naye gwekore nabone ekegusigi yachire and there is egento nkiro mubwate kebesana nga kigwachire kanisa bono kegusinke kore tiki nkeyo so long as you kwana ekegusigi no gende kanisa ekegusigi go kubwate tibwanje ekiagera ino no mugusi fast utarabo mu Kristo ayino mugu so ekegusigi ikagikubwate naende in law they say ignorance has no defense ngote babalebo bueno gutamanye ekegusigi is not a defense for ekegusigi kubwataki kero kibakagikirania manganaye ibonye komanyite na abasaya komanyite na nobwenete gwechoka uno mosacha echoke uno mosubat echoke otechogeti yokira gochoke by force ekero kego choka by force imechando ne mingi yokorake ige megiro ninchira yogosika obomenyi chingako na gutatira enchira chinsoni chigwetanana
asi mwanya bantu bakorukwa abagusi ase eritarinde mwanya Getinge tukurigira mwanya Getinge bono ase emegire yega engakibune yoko iborwa mate rero abantu nonye omuntu akogenda nyagitari omwana bona ko iborwa turi kumanya gusa nonye omwana naro muchi rero nonye biriri atombiyo. That is where we started going wrong. Kanga abantu nkumanya bari ikiero mwana utari uwaye bweka mwana inu bwe community utayo goika kine lakini rende turo chinchira chia chinchira cyo bamenyi n'ikingako chiko nyagonjoka kubwaterana na n'ebintu bikonyako gochinseye new evolutions new improvements new styles kerana arengo moke chisimi tu abwate ne chitu ariko yandarie posta wakora igakwa ikaranza sikukwaga lakini rero ibintu byakira ogukwana n'ensengima where you are sitting, so things must keep changing. So even traditions keep changing, but there are core values chibonete kutigara within your environment and within your community and within yegesakukino ebimbiro byombiro tubonete gusika una bone nyomo abasaba matuka mbanye sigeti no anokorera abana mbasigeti bono umucyanganyo nuro mwato cyandire ese nyinche nyo muntu chikwenkwanira nande endo chinganere bwate amangana mangi amatuka everything, it is everything aigaso kuigorwa ningiro chikibonete gokora buna bona abasai umwana keibuire baba manya abantu bamino manyiri isango lya matatinga umwana utokira inkonye bunanaki erinda bangina nabagaka bamino bakorigeringa ngakyako igwiri etariri ekere erietari omwana omugusi ndi abwate nyencho erieto korokwa tariri agosori yaya erieta kwari koroku ndi abwate nyencho kubwatirana abaibuli bao isokoro nyokokoro kuna bagoche unyokoro kwerieta banche gose bange naende muntu tari korokurieta ibi umuntu ari korokurieta riekerecha ekerecha in essence nga behavior cy'umuntu uri korokwa cyagosoa so there is continuity of life. Yes. Na marita yega yemri changu charare lakini nkyo umuntu aragenda gukora uko mwana erietari umuntu amanyitenga no umuntu onyorengo yo mwabarende nani tuzaiti kolusi umuntu mina that spirit can make you call your mwana erieto utage kolende muntu mubi tari koro kumwana abana bari barukira amarieta abantu abayabari ebona na aigaso gukina kono twarode family abana rero injira bagukina bateri buna amatuka magegare abo mwakiniri abana busungu ekeroko bayiraka batanya gukina na abayibuli bawo bunantu twakende naba na magokoro na sokoro ibo bakoba strangers to each other mwamanya gwetia akangana gati n'umuntu onyirire uyibona nomoroyi noroki wera abana babono ibo bwate perception na kero umuntu omogotu nomoroyi ubuliri you see ubuliri bokuru asenchira tukurenda abana bayi kurwasa abayibuli babona naenda abayibuli mbale bacha bagakinia abana batariko basomike gusi mbaliko barukamali baroje bunda ekero umwana gukwana Gisungu ne Giswahili igo bono ari so advanced obuna boro buno ubuliri ekiagera umuntu utemanyiti tabu ati value to other people bemanyite yekero ko mwana James John ogenda uchagu kwana Gisungu mambiende na yago uchagu itenga temanyiti emechandi ine robono tubwate yasore pakasi chinyom ekera bantu bari kwemanya kwanyora abayiri mono koru paternity level maito mugusia sigete iso paternity
igo amangana y'abantu bamino kurwa eseiso mono tari antu bamwabo nkoruso obonyoko cousins lakini baminto nkoruso oboiso abamino brothers and sisters blood ebyo rundu ari gokorera gosori ya ikero gokorera gosori igokoreta kitangu chichinyingo muchi egosori nereri ugotasika iso egosori nereri ugotasika emigiro yenywomo egosori nereri ugotainyora na abanaba ili bamasikani nakoba masikani yabo nakulinda nsoni iyo yaretire ebintu ebingi byasarekira ase community y'omugusi twamagochaka na twarogiro na borogi bumaene tukububwata igote n'uyu n'omorogi yaya na chinguru abantu babwate kare cyogokora ibintu gite iki chikoro kwoborogi icyo nchiarengo in every community n'omugusi nakibwate na ende iki ariko genda ne family gite and it was a ritual to have them. Bana babono bakumanya bintu ebi you cannot know na abagusimba abwatenjira bakurwari umuntu onyorwari rumotu nabo bari gukubara without anesthesia abagusi imichano nere kobekero gukini umwana unabona umunwa babwatenjira bari kurwari umuntu without conventional medicine. Lakini amatukale ronya kitari bako ira bakeme na bange mbali kubwena because they don't understand the environmental adaptations yemete no mugusi omugusi yasigete mete na marioga yasamenyete lakini bana mwanya disrupt yekero ko yina emete ekanise gaje gaze nabona abanda bakuri yemete abuno borogi bakorake bakuri very wrong emete nere naendo iso kubwatu byona na marioga yakoroswa ari convention agotuka kinyagitari ni emete nere korose so timete kyokorokere yo mugusi oborogi gwatigeri yareto. So in actual sense there was a disorientation. There is a way we were disoriented from our cultural development tukaabsorb ichi abantu bande mostly western cultures ichi chiasariri bono igoturi so disorganized socially that we don't know who we are and because of that and that ignorance ikibusina chapa sisi proper nande ase okorera kwa abana tukurigiriria abaibuli abangirero mbaliko ba close na abana mo yes baibuli mbali kwikabana ngebono okonyora ngabana usina kinaga tebena gwatigira abana mbamanyiti nonya niso na nyoko buyaiko bona asenje batamanyiti ekero bagocha batera abantu bana then it is a very bad sin in no language abana okoreta nige songo kyoko bakwana nige Swahili nige bako communicate with your grandmother with your mother which is also very wrong. Ibona tokubona chiskuru toko chakuba chakeri chiabana aba abayibuli ababake kubarendera abana lakini tobatatereke gusi no maitenjere to individual nonya no kwaruka gwasirire dero abana buna abanyaroka mbali gosarwa nayo kurigirire nonya abamurekero bakugenda iburu turi komanya mbali gokorerwe emigeri yarenge and because of that ntubu atigesa abana babarukira ese kwenda boiko ese kwenda Masai ese kwenda Busigisi abantu ababado barabuo ibo barende tengako yo mumura no muiseki barende lakini abagusi timadu singa kitore tinko nyara gwe describe but enchiranere tote anchiti ndera bana ni chinyagitari bakwarukira atatigo kwaruka chinyagitari intu anchiti ke kusi oisi kwenda America okonyora omogere nyomba abagukwane kegere na abana baye yenda America onte bimugusi obwata abana nyomba bagukwane kegusi aba ikoyo bagukwana ikoyo abasigisi nyomba aba masa lakini omugusi hobokimai abana bana mbali ko niwa senichiege korugito and that is wrong as much as totagete ko ekora civilized ekeroko yenda sumusongo go introduce na James Simon
na maite no ino mosongo ore korokugo, you look so backward, you look so stupid, you look so disoriented. Yes. Na nditwarigeria mangana buna bono gender identity, sexual identity. Ero amangana yega enyomo ase umumura ero kasomo bintu binebyo inche buno mwako mugusi. Tindi gotakana kwa nirikiara litanga ni mbiarengo asigesa. Ekero umwana umumura goso umumura ari kwaruka goso moise kare gosarwa namanyete nere n'umumura gosere no moiseke binte bibyo kore tubuna bono mwarete bintu na gazing gose mbia bwate opportunity yo go enter into our culture, social fabrics. They were not there. You be with the education, the church, and being learned because got tebana mwasomire lesbianism no koleta chi boarding school asebantu batari ko somigwo chi boys school ebinte bibi achire na new styles of life and development. They were not there in our cultural and traditional settings. Lakirende na mugusi ubwate bongo burunge tawanje na bikori ebyo bigoje goturutumbege sako. Bona se bali baikire gosoa biga ekero tukuriwe bunaiga ase abu babwenete go paredi gupara na kwa iwe biboko ebine binte biriri no anse seta akore onye gintu nkere seta akore umuntu agokora umuntu ine sese ni ngomungaini sese pe agokora binte byo goteba imagine sese bono nchera kiro che turabase gokonya buna bono ntu gose au kegorie kegorie tigage kwanerwe tigachake kwaruki wobongo na bugesako ekero tukubwatirana n'abantu bari relevant none chikanisa tubwatirane kuko gutatira abana baitu nakubasemye chinyige kero ne chingako chio muntu buno muntu abwenete koba no nyanturambu America na kane bintu byagateba tatayitiko bigwa. And you know that was the origin of these things. Lifestyle singo chiri charete mekone mingi lakini ekero to kuigoreregesa kugite bintu byaso nari bigoto sumbwa lakini mwari wanje n'abagusi turarenda kinga ko chita aso kwegeri abana baitu nakubaro kikebongo bugesaku toise kubaro kibogesako nabora anyore to gokonya bari batigarite na bari abake bagocha na bari bagocha sabaiga onye basoire amangana LGBTQ amatukare bosi abana ngoiboru barabake abana baigoroche kuri lakini tienda kubo kogo so LGBTQ yuwateba ngaye abantu bakoiboru ko ngoi kabale bato ngaye bagutuka ko bakwebeka barese ngaye bagutuka kurwa umwalimu barese kiombeke lakini nandekero bale magegari bintu bakora nevinga umuntu bagutuka kurwa hii. You see, that is the morality we went to train abantu abakenga. Don't indulge in such foreign ideas chitago konyo y'umuntu. Indulge in positive ideas chokoletegisako ege mugusiyo gosikwa ekero bwata abana nekero sigete nyom nekero sigete mukoyo ekero bwata abayiri chombe makabe ko chiabe kaboyiri njirego tutwa toigama naje abete chimbe chikari nyanguru kyara gatarire ken bon chombe makabe echi ariko toy bridge yoko make relatives bona muracha kime kono buneyo ngayo cha kuriya bayiri ibo bano ntotwara bayiri ntotwara social structure chimaide no musacho n'umukungu ine mekono ese njokero kurigereria senganeyo okonyoranga omo nyarukanare obwato mwana na bwato mwana already lakini utakana ndego eso yaseke ekiombekea bono kwa bolinga ekera gukini omwana oyo iga inkintu kiara mubundisi. That is the worst bit of it. Yes, lakini kwa nyoranga Bible batetewe korani ko bare LGBTQ wana bana buna bagekera bagukina na kya gukina kamanya ayoro cyo ino mwana gukina tabwati muntu kumurira tabwati guidance tabwati mosegi maite abasegi bagakire bakurinda bagosemya watu aragisemi cy'ubuntu ko bumuntu kemwanya abantu umanyete cinkira ne cingako cyobo menyu burunge asige sako ekerota kibwati nekerota kiroji na ende ekerota kisigeti
turi gusikwa mbia muno sana na ndikire tugendete kurigiria mang'ana ega ya basae ndero amaterari ibasa barenge kwegeriwa matuka magega ukubugibu na makano iga materari yeke gusibori rero materari ntonya manyeti asirire ariaro mwanya bikire bube tari gotera guna bwenerete bono inakia materari gochi umaete kiro moyiga igo bwate etengo yaye kiro moyiga no bwate nchiroko ba appreciated onyo mwana otoka for example utokiro mo abangina bairiri atire mbama ide nawe ikabache baragire etengo netero nero ekogenda namang'ana ayo ngabona ko ari gone ekyomo goko no mwana ogatoire no sabuvye ninga toko birwa kono mwana ogatoire timete se bintengo byoro kibare cultural festival ye university agendrete bono gabona tora timaiti lakini unabiwenete university bwenete okora research it transform into the younger minds ekero gocho kwaruka abana abari gotererwa na kiro gotera ko bwate nginje nginje ro gotera ime was informative and edutainment. There was education, entertainment, but there was a dramatized way of approaching it. Even to come dramatized to put responsibility into you. Where you pass through a drama, yani yoko gosemia how to be brave and responsible. Uno mosacha. Intebibo nanturiko bikora. Amatera makungu arenga kigoro rabarisi bonsi banete koriambaga we can and the story is being told in those songs. The folklore is so rich and it talks about us as a community, as a tribe. We know Mogusi Yevono. Aspects chito asobo menyi bwite chiareko kera kwago kerubo busibwa were in those songs, and the young people are trying to do the songs lakini echinde okonyana baete iri chimeaning ina bana ngora ibinde mo na sindizo mwana bu moyo esiri abagaka baita no manyite agotero kuna bwa abantu abange bagotera lakini message ire gabutore ko bwata sindigisa ebine bintu mwaleta choose. Of course styles change and we said culture is dynamic. No ana matera na bago change. But I will prefer to tigarina original note. Ikiaranja bwata rich historical perspective. Nabona watero ku. Tanko an example. Watero ku was a social song. In it watero ku kwanera tindigiti. The wife yosoro. Yomoyo omoyo na asirete lakini basire kero bagotire umongi na atigara umongi na kamakonyena oboyiri bwaye mbura asigite na bacukurungu kinaba bona chaka gutumeka unanero obo educate the younger people ochichomochi asaro moiri oiterwe mburi unyago koerera abana unyako basomike kegusi informal education obatera paka akabengero she became a poem ekiakonya korrekanari gekabona obeirenge engero agateru tindigityo karebu omoyo osiririo mugaka omoetaro anagotara tindigiti ngaibona rure erebunanga tindigityo rure masaba erebunanga tindigiti kogenda chache erebunanga tindigityo karebu omoyo osiririo mugaka omoetaro anagotara tindigiti yani yasirio mugaka aimoetaro anagotara anagosemi. It is a serious beautiful social song. Rero sindigiso karebu omoyo osiri yabagaka baetaro banyagotara baenyaro mwasali yani you put things okay bowling isiri yabagaka baetaro no and every song has a story oboli bwa baba ikiande
there is a way abagusi related to nature. Timende se binte mbigendrete ko kwanirwa ali culture byangirore. Because it is important for a university of our nature to tell us and talk to us about our culture perspectively naende erigereri chinga kechi na kuchibekera saba and even the younger generation from other communities but to understand not negatively but positively. Yes. We are actually even in the process of requesting as an Arian Kobera Humphreys Hill House Hotel. We are thinking na ntore kutuare dress code yo mogusi when an area would identify na to enter deeper into totems so that we look at it from the totem perspective. Kimontabe gite yanga kurwa kwa muhudumu basi omogusi omobasi gose onomogusi monyaribari gose onomogusi omogerango because of the costume. Anyway okwambori ogotera obori bwaba bagenda bori bwaba bekiande ekiando bori bwaba obori bwaba bekiande ekiande babo motengere nyangwes maemba baba matogoro amatogora maemba maemba baba matogoro amatogoro amatogoro babo motengere nyangwesu. The performance of these songs today is not in the original fashion. Wana iga amogo chiveka school fashion na school fashion is for competition na competition ni eta eto wachakire koko tengara kini ekegere gosi koko tengara kini ekeluya but in the original form abagusiba alenge slow and sure of enunciation. The talk, the tonation, the tone of quality na mangana ogoteruko the origin igerenga this is environment mo gusiara komenya igare komenya ni chingiti kiaro lichinya nikurwana bako gatebina yento itenge chakoreke kebe I will sound ya foxes na bako gatena yento itenge chike kebe one guy in this particular occasion foxes inchi akwanite na foxes chikiroro sana chikiabuga chisese chikote cover chiakwanira abantu abagaka abakoro bamanya na egentu gitengo chakoba kire egentu nkira awuge go chakoba but in this case of this song chingike na chinyangweso were coming from southern Sudan everybody kiabuga amaemba na ametebuya obori bwa ametebuya kire gento kiarengi buya bagaka mbaji go take note ekero chingi chiachire locusts chiakilira maemba chiakilira bori kire gento nari mogaka getekera kare kurwa kubura enda kuburia bandana bamintu ebibwembi akura igakwana mtuaji gokoraki mtuaji komanya. That is the origin of that song. And that is in the 1890s. Yes. Mbia muno sana kiro gukwanira kweboya lero I think abasai bono no kweboya bagusiba ari kweboya kirasi abagusiba ari gutuba essentials only akirende bono ntoko bagusiba ari ko amasikani egento mugusia sigite n'enyomo igenyomo ebintu bikogenda n'enyomo byari kubiswa ebona yona kwana iro kweboyi intimate gose no nyugwete na kubwatire lakini wono kero gukwana buno na into abasaye kirori no nyomo cyobusonga yego kurigereria oroche ninki kira korekane gose tugwikana nyomo mwaka 2050 inki kira bege gokorekana onya nturi guchikotatira abasayi baitubuya ebikone nchera bire nebikone byumaite igongukura turi gesaku in many aspects dressing education what onya ntukwira na kora bundisa abasayi baitu chinga kochito n'abasaba batwara interest ni chinga kochito buna abande umuntu Obama
former president of the US. Iga arwete so baga akamenya 6 months with the grandmother to know his origin, his people, and probably that is why he became the president of America. You must understand where you come from and where you are going as a youth for you to know. We talk from the past, the present, and the future. We cannot have a future if we don't have today. And if we are busy killing today, then we are busy killing the future. Yes. Now, in many aspects, even interviews, we will correct. You have to no borai. Uborai yubuya. You have to mangana maya se community. Again, tonke yura kore onye borai iguana. Na makorao na matakwa. Yani igiyota gete gokora. Tuma ndisu no nyugwete. Uma itubo gambi tali borai. Give me the difference. Ubu gambi no borai. Tinko nyara ko kaya. Inkwa nege songa na boko igu. Kwa na eke kusiga. Ubu gambi is administration. Ogo tenote ninche mukubwa. Nagoetia machiko. Ubu gambi. Ubu rai no kone kia abantu ngosto baramo. Ubu rai is leadership. Are you getting the difference? Bono ko igu the difference. A difference. Na so umochi belong to a man. Umochi ngutwara orenge abagambi. Monomo n'abagambi bomuchi n'abakungu bareko. Abagambi bomuchi. Bamakonyora omugaka oyoko bomurayi bomuchi. Wana kiabwato muchi chinkanchiro. Omuchi ori gutwara nki chinka. Igo chinka ni abakungu omuchi n'uyu musacha. Nungu tekingo ate. Na kebwatire na ende ntu amenyete na bakunguryoka. Wana komenya uko twachaka komenya aninje na omete no musubati nyumba. Nkware ngo wase basacha. Wana busacha buri bwo koba responsible na koliya. Ubwo yachite bukanya kwaera ngora igo. Ekiara twaburukanire. Twaburukaniwe. Nabo sekiro gukwanira chinka. Ekiro tukuriga mangana buna poligamia zero gongoro agusi na kwandirige ntiki kiro nari guchaka umurubirio rero nkoranga abantu bachakira gutwara chisiki mpata getia mangana aye chinyomo bunejiga asirije abana abanyene bo kambari koigwana konyoranga abana bo mugako yo mbari koigwana ubuno bolimo ngina batali ubuno bolimo asingencho tuareta western education ni chikanisa chigasoya a bad spirit in the social structures and the fabrics of African communities, asomugusiari inclusive. Polygamy was a very good thing. Because why was it essential? But that was not the reason. The reason was omuntu musacha umugusi ila gutwara abakungu batano. Ekenyoritemo. Obole mumbu arengo oyo mubucha ibu mukungu monene lero ayetuli buli tangani kurwa sengina biara nyamesanchu oyo kabere olengo mutindi sana utanjire mono because she was the main administrator bisieri rugoro bisieri mate na nyageita batano. By the time mwaka ko ikia bakungu batano go baire 50 years nagoita baire na 60 abarache bono nabwo asoete nyumba tukumanya kabonzi nabantu baye abarache nabo bakurukwa bareri bono. Polygamy was good in essence that you can bata banta bange you are strong, may it be social, economically, even politically, you are rich. Kiwa taba isika bangi chombe chiko cha chinyingi. I know murai. Ubugambi mborubu? Mborubu. Na ende na baba gusiba ariko chora barayigo. Utabu ati bakungu nkwale kwa ego barayi kyara mungu chikora onye tora ara kurubuo. Ekere binde byasira muruki michando tubu. Tukuri una tukabangwega esingize chinyome chichiro chinchirororo lakini bono yatokire nga abana abampari komanyana
meta bono umuchando no soeriro konyoranga omo chinkana bochirange isato lakini abana bamba manyene Bone singencho kero kende aba mama bali kuigwana mbata kiti kuomerania abana aba baba abakare bari kumenya no ni nyumba yemo naende musikuli yabagaka baba very successful gusiga in leadership bali babwata bakungu abanga naende sikurigereria abana babo nabo kwa number organized lakini chingenju chinya chitalinge chumugusi na chichi a disturbed polygamy naende tukabeke mindset yengao embe na polygamy is bad. Polygamy is bad. Maito garango bwali li swaliga igore ya polygamy even in the Bible tienda kubuli ekero go so mebu kubuya buya the most successful leaders and men nyamukungomo gosin bali balege polygamy ekero go so mebu I can give you examples. King Solomon, King David, Abraham, Gendera. Most of those people were koleta maya na Nyasaye, they were polygamous. Kana. Tingo kana. Abantu na Samsoni wanjete Delila bweka noruche michando ya manyorete. Likia barengo na mukungu emo. Or say how many of them were successful. I'm not a very good reader of the Bible, but I know some biblical aspects from research yeke gusi. Naende. No anyana Adamu abakungu mbele ngabwa. Tumanyiti. Umboli ngotebi yugukuru. Ado. Polygamy was part and parcel asumugusi. Naende njale koleta mechano. It is just a mindset. And this mindset has been brought by foreign cultures to interfere with us. Umete bintene binge toko na bagusi bitare nge bimugusi. Mugusi for instance kero wakwere. Ukwale gokobani ibintu. Kwa biyonjora kwa biyumamia. Kwa bitureka nyomba. Pako monto sireta kareki niwe amangana amwarete yicindagera n'abantu baragerigwe mubeke ci WhatsApp group mucyange cibesa abantu bace kuragera ibintu bikuru kwero ngori igo yari korosi ukorwa si amate mwareterwa nakikeri mwa transform na tusabero ngori matanga asa matanga erongori eria neri yari gokobono mwachakire gusaba chibes bantu bakwirire mbare kuruga bono bari kolete rurongori kurwe mechi banya kunyupa kama ngana ari akoreki chimburi gete chinyenywe bamwanse spirit eria settle baira n'ubuzima bwo no more. But see what we are doing. Borrowing funny structures. Borrowing, yani amatanga tuanyakori very expensive, tuanyakori biashara bitarenga biashara. Timete zinoni gwe. Ningo wadi. Igo tose ko baba gusi, tuna twari bwonete ko baba gusi. Amatanga kimwe akoreru una mimi. Tali aseyo gochigo. Rageri kunaba hivi nabasani. Ba kolete ndagira tari chibesa, ndagira. Naende montari gutinde kubwango tare komenya. In fact nabari gutinde ku the same day unaba Islam. Akini yasebi ntebia kitebika chako chencheri no tutamanyete. Umuntu tare gutinde kubwango no mugako bwata abantu abangi. Umuntu omonene esokoro. Structures were so much in place echichiteyo. Mwachakire kurwanirira bitundu. Kebusiba ntombari kurwanirira getundu. Okuno okwemia yani okwema abana bawo na generation yekurumutu ekero gutene niki nona ngano mugako kukwanira na ngaburi mu butako kusina kiburi mu gucya mwana gucande spirit yebwene te korara itawasumbua nyinyi wakisi rero nabo yikire konyora umuntu omubero rasenkindu abantu babera no baribina emetienya abantu baribina very wrong bwatebina na ndebono yacho yaso abakanonye ase ababuraka timeni tose nora nyare gukwanere ngane yigabuna okonyora umusubati onyomiro andake onyara gusirio mugako karo musae karo munyaroko ibyo bad luck
Karo musa umubura kani according to you? Umusuati osiriri. Faminto gakimito mane. Osiriri umurugi. Umuburu enka. Nagatebi mini enka. Enka. Enka kitu ateba. Enka na bokonyoro mugaka wate chinka chinyinge erase buoye. Enka yo musuati omanene. Unabona enkenene ya kabere iko chinka igekero kuburwenka umusubati ochire igo omuborwenka no mugaka nero mugusiaga ko muboraka umusubati okwererwa ariko omutakanwa urache gieseri to mukane kyaro otigaire ne chintakana musaje takaritiki taiyo igo turi ko mukana ekeraho koraki kerago cyo gusabige igiese umutakano nakiro kino omororero munana omororero munana ngai baba omukungu mutakano nyasoro omukungu mutakano. And even these things are in our songs. Our songs explain to us how it was. Yes. Yoko amanyire bone mini na wateri borio munchandite sana baralia ekera mwanya kwa identify umubura kano mutakano ningo. You always misuse those words. Egintu gego chikiaba okonyoranga oli ogotosomia na ubago tukolekani umutakano no musubati no muburakano mugaka bono ekiro umutakano ya tigaire kare myaka emeke amatukare rokonyoranga ekoleta chisegi nonye kurwase isebiara okonyoranga kero kinde tangana iri kobera se chinda mwamuchi asoye mechi nubwe yanchi bona abantu baligire tuburi mukubwa kende kionse bono kwanye no muswati na alete tumuchia ebi nabichire court ebinde tokuru evidence buna bagaka bigesaku bagaka mbaro bari specialized bakurwa evidence in court igoro especially yenyuomo na marimo omete ababago seri umuntu tigare tumutakano na senje batagitobo uburimo. That is why we say kikwanyomira umuntu murikire bintu pi kurana irinde ondetacha como seria kururiao ogo seri kururiao wasiririe gesako elinichi yako neki yachire nane bintu mbire byacha amachiko narakubikwa atari kogenda n'amachiko yeke gusi kuna bono lichikiri babegete buna umusubati nero atirwa buri munaise Dari kogenda neke gusi riri ndi kwenda nake gusi pi na nene nkoreta ndichisegi nkoreta ndichisegi kyaro umusubati ari buoye achego tena nanchi bono ngatira abo bari kwatirwe ke gusi matera bari baterire batagenda batanyora umuntu kubanyoma barabona bari kwatirwe uburimo lakini umuntu kunyoma kwatira ari asikwenda tari uburimo bukaro naboboro so inki naende ngoko ero uburimo ga nabo babwata logistically it was a wrong law nabo babwata abana banyaruka bukalinde abane banyaruka buka n'abantu ikyo mungino yuko nyora abana banyaruka buka ali gukora no kunyoma umusubati na kumubekera umuntu yu abana bari abaisi akonyora baro kwirita ryo mugakoye mbuya kegima ngorengira tukuragenda se mutima komoke tukwirana anene buna bwase nyomo abuno bokorekano bore nande yiga abantu bimyake meke tuche kuye kwanera kero twarure nyomo ya karenje abwate divorce bono iga tuchikoye kwanere kero twarure ase mutima komoke kero ngokupori mwancho murigereria ogendere gutigara hime yo muroberiga gwitwani ya getembe nabo igo tuma riboriria awo usisange kerengereri kyao ase chinse mochiri cha Facebook na YouTube tonyore live na enamba yetu yesimi no ere aba TV yao ere 0726 447367 manya somba otobwatete koro nabo igo erietari yago kero kende nke gusiyeke kerekieke yakobachire obonete komanya gose kurigia obosemie gendera koba imeya omuroberi wega Diamond
etwani yabugire ayo mworo karugetanda etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamurama chikuya mandege uzito somya bamurama chikuya mandege Eduka y'obumo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolide iri kubatuka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyokorose chirangi meyenseyiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoroisya ebintu biria bikomenya seyeka ngokwanira chirangi ekyo boigo chire chichi brand ao ekyo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwate chirangi cyo wakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nigwa amavuta yani oil na wigo chiriya chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire chiri guririke iriya gatigati wekariguri iriya bantabati wigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo wochoganya chirangi wikabunuraganye wochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na wokwege namuna ekale aho watagete nigo kwa yenyora wikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi aboigo elekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara njibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerange neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera seti namba chabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Getemba Television ekeonga Kiamamogusi. Chuo cha anuwai cha Rirage Technical na Vocational College sasa kinawatangazia usajili wa mwezi Januari au January intake. Inatoa mafunzo katika vitengo kadhaa kama vile automotive engineering, electrical engineering power option ambapo unahitimu kwa viwango vya diploma au certificate. Katika electrical installation pia wana vitengo zaidi katika kosi hii. Mechanical engineering ambapo ufunzo wa production, wiring, fabrication na crafts na zingine nyingi. Hairdressing na beauty au ususi na utunzi wa nywele na ngozi, fashion and design. Ufunzo kuunda nguo za kisasa. Pia ujifunza embroidery, tie and dye, print, party and pattern drafting. Njoo ujifunze sasa. Applied science, global studies. Wako na kitengo cha kufunza ukulima ambapo wanafunzi wanajifunza ukulima na ufugaji. Kusajili au intake inaendelea. Katika kosi zote hizi una fursa ya kuhitimu na diploma au certificate. Rirage Technical na Vocational College ipo Kigugi Marani, kilomita 1 tu kutoka barabara kuu kutoka Kisii kuelekea Miruka. Wakufunzi wana tajriba kuu, pia wamehitimu kulingana na sheria za Wizara ya Elimu na TVET. Malipo ya karo ni chini ya udhamini wa serikali kuu au government capitation. Pia unaweza pata mkopo wa serikali wa Higher Education Loans Board HALB. Wanabweni safi au hostel. Kwa mengi zaidi tutembelee katika tovuti yetu www.riragya.tbc.ac.ke. Riragya Technical Vocational College, umechelewa kujiunga nasi. Getemba Television ekeonga Kiamamogusi. Uhuru Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills eyuko yabwatuka uchiase abaonia aiga
ntubwate showroom asura chagwirigirie amabati anda unsialia utagiti showroom yetu nigo ere engare eyuerengia na boigo ekogokia riso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati yiga ntubwate team Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebereria kende gensi uraganie bagotebereria company ya mabati rolling mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao bunabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asbigo babwate boomerang ayuare aye chigage emeronge tato asama mabati alia ye chigage emeronge bere na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana roman jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia chaco gray brick red tile red maroon sky blue na boigo na green obutambe bwa mabwate liga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga cyo gwakeranya amabati liga ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yu akomenya segeka ayo guchani warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango edukenyega ya Uhuru Superstores yego toka se nyumba ya Uhuru Complex imeyumu chuigo busongo iyo erangene duka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera ase namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Getemba Television ekeonga kia Mwamogusi. HK International Medical Center ni nyagitari nene ya chirenkuma imemu chobosongo eyego tumika chimashini chinkongo asukumureka amarwire ao nago kwa ubugwenia wetera asi amaryogo arosirie kurwa asemete nigo bakubwenia amarwire buna esukari ogwaka igoro kwa manyinga gose high blood pressure arthritis cancer chinyigo imichando yichinguru cyabagaka ubugomba gati yayande amange inche no manyagitari clinic maobanyi omo director bwa enyagitari tukoroka HK International Medical Center erega yugo muchito bosongo nainde ni gonta getoko bari gani mono sana na kubatebinga ni gotogo over services chiekerero tugotumia obobwenia bwekerero technology yo kurigererio mugero omugima nainde twarigereria ngambi mo kibiri byasero twaro mochanda twakwa mariogo na marioga yetu ni gotunya ruseti ase chinse chesko ao nande ni gare habo ayuto kurusia ase chinse buna bono kurustura marioga sense ya Hong Kong eyeri ni China na marioga ande ni goto kurusia sense ya Malaysia ayande kurustura sense ya Spain na ayande ni goto kurusia sense ya California Los Angeles California in USA marioga ande nare to kurusia somo cho India na ayande ni goto kunyarusia sense ya South Africa ayana ara marioga kunyara gusibia umuchando yikorwa somo bero na ende nonya ni gokuru mwaka 2011 twabere to kubweni abantu abange nande ni gare habo tabwatia ni side effect yara kolentere kiagera na ayemete igo karibu sana senye gitari yetu ya HK International Medical Center nabo okubanyora ase enamba 0717617383 HK International Medical Center inchuo onyore obugwenia. Getemba Television ekeonga kia Mwamogusi. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamura baje kuya mandege uzito somya bamura baje kuya mandege
Karibu sana mwancho umurigereria na indekira tugende tukurigereria amang'ana yeke gusena bo igori baga rio mosaya soko gendereria amang'ana yega gusi amang'ana yukurigereria emegiro yo mogusi na kyo mosaya abwatiri baga ya bene koyegendereria kiro tubwati omwalimu Obino Nyambane aigase studio nande ndotenga ingane ye nyomo nara igote banga tora kwadra bangana a marriage practices use inchire nyomo yaringe abatukakare akuru kwosea kuru county ya Meru korinde kumumanyanga no tware goswabo enyomo abasahe bagoso basiomeri baruororo andi yare trime cyandi michi abagaka babono babera begaruri mbakari kurenda gesakwa igesakujya asiriri amasikani asinge chinywomo kitayepwenereti chinywomo cy'umugusi cyarengega eyesigani eyasikire mono etabwate divorce inywomo yende no kubasa kware kubasero mumura ikero kwabasire bamanye na onyare bukare abagaka batura cyombe umuntu bekwa details bacha kwakaneru egenteke nasi nyomo y'umugusi gwakaneru cyombe nakubeka a bridge in the life of this person iki nyomo njarenge y'umuntu yomo inyomo yarenge ye community inyomo yarenge yawo ne amate neri sango lya matati bono aba muraba rero buna gwateba mogosoka. There is no responsibility because of that tuatware n'abana bari basoye tunagosoka batamanyitise gusa abandi batamanyitingina ibona community nesarigete so long naende manyenga ekero bwato mukungu utakanire turi mukao utararwe cyombo yuna bako yenda nondi bwenzi ikia tumusibeti tumutatereti enga koyeke gusiye gotena onye kwanyore musubati musiekere asoko murura cyombe enyomo yende yarengo neyo ugukurura ukubona guteye kurabe against the law ege tu ariko nyoro musubati umuyebunaye abamura bari bamwanjire bari ko mokemba riri yakururoche babeka igoti bayenda nere enyongeri yabuguriti yera ni gusobo yaburi una ninga yawe iba yaruonyarebe yamanyekana no okirari bona abakoba banya gotega nanjira paka cyombe cyakano kitakanye abantu bari kurwana ryuka aba muraba kurwana na mukabwa tumusiko minto bako bayamo kwande kiro bahere limite eyineyo ukurura enyo monere yo mugusi yari kurukurika rika nekero musubati anyomwa padrak usege sieke bosira musiko mwabo ore turika riyaye uja kurenda abana bari buriya iyi ni nyomo yende yarenga gusi inyomo yende yarenga gusi ni yambera yani omogesi n'umusaje utanya kunyoma ekera asirire agotinde kwa ibari umware bari gukora ki bari kumunyomera imbera litinge igete ryari gigwa litenge n'umusubati ubwata abana utabwati bwoye origigwa usonde oranje gocha komenya agwate rubulemo ocha korobegesa kukianya gusira nonyure ngo mogesi ene nyomo yende inyomo yende nekero umusubati akunyoma umusubati onde ne yeke gusi kwanyara nanyore tabaisike boka umuchiyo baisike mbarenge gesa kwase mugusi abaisike nabaeti barenge ikera ago kinako echombage agende korosia yo monchi alengo mayikira ikire asoko chi ochire kiachire ngaki muchiyo tigara iwe nabo kwari korobwa ekero korobono umuntu ari kunyomomo musubati onde omoke abantu akonyona abaye nekero umusacho yuwa koreta kore mirime yuwa kuri ariko egweri ogenda kera abantu bari baye ikimike gusiki arengeho kinyomo na kindo kikirange 7-8 onye gwachigure chonsi pi they were cultural and they were respected in any way or the other chombe ngwakanucha chiarenge
Njere ndio silikuwa nyoro muntu. Bona. Njari kuirege kachombe chitara koreki. Chitara hakano. Lero. Yeikire eba koko nyoranga omongina kose amangana abeiro mochi omongina abonete gwakaneru kose omwana abonete gwakaneru chiombe kwanyoranga babumwa gwakaneru. Onye nyokotara akaneru ng'ombe tokunyomwa. Ngaki gwakaneru chiombe chitabwati heredity. Onye isotanye gwakanira ngoko chiombe naye kwabere ready konyomu igoko compel your parents. Ara akaneru chiombe kumanye gwakaneru. Bana. Ekegusi kerebo. Tadi ndutu ateba. Ugonya kommente n'umuntu utanye gwakana ng'ombe uyitaliyo nabaganda bucyari n'abana akure bonse. Yes, that's very possible. Nane ninki oroche keirete bona abantu bakora. Bona abantu babona basalikire paka batata basalikire. Ogonya rumugaka ako encourage nyaruka yayaire ruriucho kabere. Tangu lini nicho gichombe liko biri rumusubati yo mubuna ekabere. It never happened in our community. Ekero onye mwarasa ni no monto yabo atabakungu bande. Onye kwaga jirige sa kwako etobolimu. Taligo cha kokoseri. So okokoseri igukuru agende mino aira ni chiombe. Which was a tedious process. Ono bagusimba ariko anchegendo neki tibagerio igako nyomo yonde ugotiga agagu. Kwanya gukora ibintu byabo. Kwenyere teiga nogenda asigwatara yire guchi yichagwa kanirite chiombe ari buno gusira niga gutinde ya nekera bona abaiga egwikiranga chiombe chiranire ningi geokoro chiombe ichi abwate system yoko na it was not easy. It's not something you'll think na chiombe tigachirane ya chiombe chiri inchiranire chiari kuri ni guna masikani na ndi chiari go ikumucha abakaba abaye chikenge guyo roche ruwe ngumbwende chiatuwo chikolisi mwacha kweoyeri. Yes. Na bu chiabwata masikani yae. Ningi omuntu akorete baka cheirana sengenchorero koranga abantu baroje ngukwirani oko ndaisi. Kuse chikubwato kunchire nde onsigo. Chukanya rumonto chire omunyaroko chire onyomiro ase wakanero obere amme yake ebere tato ka korosa ochenji ogenda ngao nandi gako genda ari kosekero kende sengencho oyotaka manyeti ande bwakanero muntu akanero kabere. Agwe inere tanguchi yaitira abantu temechi. Ekerege ntubune kigekoba okanya nabana mbali kuchikotoka agwa barungi. Ikera mwabayimire. Okanya ara abane ibitwendegese. Yani abana batari kamilifu bataba abantu in a generation siyangenye sana. Muchuyo gusareka. Ekero utari kurendenga keyo. Yes. So inyine mechanda abasayi babono bayichoiri nabagaka mbali bakari ko encourage kinyaruka cyabo ngakarwa agunchwa uyu nabwo ate kibesa. We are commercializing marriage at the expense of a community in the future. In the future bagusiba mintu nabatura abento twara abantu asingenje yinyomo igusarigwa n'inyomo igusarigwa kero tutari kubeka chimbu chinyomo asa abana baitu. Na kero gwakwanira chiombe gwakwanira inda omugezi bagotebanga chiachire chiombe chiomugezi chitaranyoma chiachire umaite chiombe chiri chiari kwenda in form of a play. It was a game. Aba masai bago pimekere mukarosete bacha babo buri bagenda na ino bamura bako babange babwenete kunyoma na ende mwagenda masai na ende mwachiyoyi. It was a form of exchange. Even if it was a serious inter-community exchange forum and sports. Yes. Chiombe chomugesi chachira ataranyoma. Oiberu chiombe atarakana. Simple like that. Tinake manyete. Nama amasangyo. Rero nduche abantu bagukwanira amarongo bunanege ntokende gionsi. Obe. Amangana yamba. Abasayi na dena mwasarekire bona ngaye masangeru erase topiki. Esengenjo omuntu nare aigo bolinga amasangyo nkubwatara abasaza. Amasangi nkubwatara kiro umuntu. Amasangi yasi arengo gusikinyomo. Enyomo oisigo soka ogenda n'umuntu utabwene soka nere. Nabego kwa amasangi. Lakini amasangi n'uburwaire naborogo.
onye komanyite antidote ne lirongo gite nabo dia ariko bokonya na ndi bogende lakini amasangi paka bono iga ngokora abantu gusi nende bona abasaya bangi mbaje manyite yes ogo tamanya masangi is very dangerous na ende nebiranye byo mugusibi ase nyomo bitaruo igekero kunyomo kwenyera na masangi na bebeki injira ki abasaya baranyare gukonyeka kurosa ngani ibune abasaya tiga bamanyeke gusi bamanya marongo yugwetanga n'ibintu bine that is herbal and medicinal yari korosigwa yate erirongo ryakengaki amasangi na indi manyiga marongo tarenge just for amasangi amarongo narengo yetugo ne munyera esimbagera nimbiria mete ene ari tuge nyinge ya esimbagera ene riete ng'ombe ikigusi nere simbagera embori n'ikeluye ikegusi ekoroku embiria mete nembori neriogo eyumuga gusiaki neti ekogenda rusana yaragera yacha nabo mugusi ari konyenyenya ekerudia konyenyenya agotebi the seasons that are coming. That is how close we live to the nature. Yes. Ndo tanga amangana rafu na mange na inde to mitinye kwa mubadira yonse emetienye eyo toko chako ya livaga ikiagera mbare vaga netie ko naboko ya mention na inde bono to chito ya livaga turigele emetienye na matuko nebiro tukwanire byonsi another time kurende abasaiti abarende nyomo yabo ande bamaina kyubwa to muntu nyomba onye turamurwira ng'ombe oyutari mokawo timaiti mbarenga muri nande tuganya onye nyoko tararwira ng'ombe nande kwabira umuntu mone tebisa arwira nyoko chiombe irinde naye kugoja kunyoma onyore easy time nande ntuganya gwakanira chiombe embira kera abantu basirire igende ikiasariri gusi kera so kunyana teturakana chiombe nyare bosire. It is wrong and it is giving a very wrong signal to the younger generation nabande nande nkoreta bire bintu mu gusi yakora kitanguche natanguche teri identified kiaso yiro muchi ikiara nabego saria abatete na emuma ekariyo more gatigegete ya muma ekario mori egatigegete yani etanguche kiaso iro muchi nabego kore lineage ya basacha muchoyu pi ikena buo moro egete no mukungu ayina itoko nyago kwanera ase chingako ni chinyigekero no bwanchi bwengako yekegusi mbiya muno sana tugukona emiba yeno sinyenjo nemengina ndeye kegusi nerekero turache kuyerigeria rituko gusiribaga oyo mogosibire nerina musacha muya nukulinga nkundi kurugesieri mwaye komogokosana no kanyongwa eyu nabenga omusacha it is describing a man in our community. Yes, a man must be protective and must provide. Oyo ndi no lyo tena bakungu mbaya emenu yabasaliri abakungu nabaya like bakugosipusana. That is why nyokata agukasi ikiara na bagukwana kindi gyonse ko mukungu muya noyo gukwana buya ungabuka no kibutingire buya wabuga ikinyoro yategera emeba yeno yari ko tosomya yato yamangana mange in a short form but with a lot of rich cultural heritage and thinking in it. Iwo isoko yiro mubaye no yomo nga tango litata na baba mbaba gesiriki bago tambara gemba beke sunana nya kuligiriri. Yani showing the beauty of having your parents. Yani witibanya kubao onyakubarora because when you see them, that is the beauty of being ore nde tore. Umanyete you know where you belong. Identity. Tore. Nebinde mwakorere umugusita nkite mangana cyakire bono bantu batari kwaberana. Iga ariko tena ubwate masunsuru. Kwa yari bwango na mbere cyanga bi butarahira. Tuganyira mbera. Abantu basonsorana kendabu twaberana. The spirit ekereje cy'umuntu uri mwetaine.
Kuna isa kwa kora gereti. Mumanye cha kumwanza. The process is so painful. Na ni very expensive na nitoko nyora bantu babwate bumanyo. Yes. Nkonya gusira bali. Iyo abasai. Anje kegusi eyanche find out kegusi ayeningo ngoyokuru naende bana bawo mbanyoma baminu. Nego soli ina twanchanire bono buri mugusita abwate bwanchani. Ubwanjani bwo mugusibwa ko kana se family. Tari konya kubwata na magoko sika. Na konya it was not recreational, it was not leisure. It was for procreation and the family. Abasaidi mumanye iko. Mbuya mono sana. Ngaitoko abasokora abaiga bagotoka abaiga babwati kegusi. We have so many bodies chiabagusi. Chiko tatera. Ntubwata abagaka bakoigire kegusi association. Naboko barigi mugambe nabaro. But they are also members of heritage councils. Ntubwata abagusi council of elders. Babwate chinchira barakokonya. Ntubwate mwanyegitinge heritage council where I'm a member. But I'm a member of almost all ekegusi councils. Look for us. Nabotoko gokonya ekegusi ekyuruche na kiagosinyire. Ebintu nebinge byasali kiremechi ase injugo tamanya. Naende ignora. Ignorance has no defense. Igo okogosere ekegusi kiago tuanga. Bana. Mbuya mono sana ndote ngai sengenche kegusi na tugikwanira wiki engima ngekwera eturache kunya kugesamunyura na gekegeke kubwatikana nebiro nechi ngaki. Mbuya mono sana kero kene no bwate nkwana kware kwena na yo mweri kero tukorera mintu mwanya getinga ase mwabita amba inyuriga to bwatige singoruru kunamba baturi nabora anyori gukonyori mechando imi bwatige singoro onye naye ko bwate chimbaba oranyare kwiruruka naende inyore na burayi naborobu mburanguru toko boikiage na kunu konanga inani murayo na ikirenga asa abantu baye umanyite nanga yako barusia na nenga yako baira na ende to magotebi na bari bandi na nyambi ncurende utanyara kuri na mute ahito kwanyira cinto beranse abinaro nabo gatazeri tukuri yarera umwari mubine nyambane mbuyamono na ende mbuyamono getembe television asoko ngari bageri kukwana nabagusiba minto igoro yechingako nichigekero cyuboroso bwo mugusi mbuyamono mbuyamono sana na ndento mwarigania matupande aiga rinde tunyare gosanga amange injabono ndotenga umwalimu umugusi obina nyambane sengencheri teri mugusi tari abalimu bonsi gositari nga bonsi bari bayikire myaka yabo bakemanyete kegusi yegetingu nande ntokwarigania tunyare kurigereria amange rinde tunyare gokonya egesaku kyo mugusi kyamatuko areboze umwanjo murigereria mbuyamono sana soko gendera koba na Getembe television nande korende gwika abo nondachi gukorera oseto gocha gukorera umoroberio yega gwetwa ni Getembe bwerituko ria rero cross chinze mucha production ngo bairaniria mbuyamono nabo igo bateneneri vegeta senekega na aye no ria abo onde bonsi uri kwanyara kwarigania na bari bonsi twanyare gusanga na barwa umoroberio yega rieta Matilda Mubaiwa twara oburigererio bia ende gendera gutigara imi ya Getembe television. Bye bye. Mbuyamono Etwani yabugire ayo mworo karugetanda Etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamurama chikuya mandegere uzito somya bamurama chikuya mandegere. Getembe television ekionga kiamamogusi. Enokem Agrovet Limited ni gomono ba kwarigania ayumureme chingeki chigachiri simeka ochebwenyorere obuyo ne chimbusuru chingia byonse asamugoriya maya kegema ni goba gotoka asomuchi obosongo ensema ya Falcon mbarabare ne petrol station ya Shell gusa orosegeru wabo orunene kegema dore jogo angene skuru ijoboroso ya jogo primary bakira simya sinamba
namba 0113388513 kusem 0115318887 kusem 0401866888 kinya igasariao asokugura ubuyo ni chimbusuro chingikiranu kurwa Enokem Agrovet Limited. Getemba Television ekeonga kia Mama Gusii. In Keroka, we the trainers, we are role models in the engineering departments because we are ladies. We know we have equal opportunities. When it comes to job employment, we are well preferred and we work much better when compared to the male students. My name is Jacinta Auma Aita. I'm from Keroka.